استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وجميع أرواح الأولياء والصالحين أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم في مشارق الأرض ومغاربها. نخص بالذكر للروح شيخ وجميع الأولياء في هذه البلدة خاصة وفي سائر بلدان المسلمين عامة أن الله سبحانه وتعالى لا يحرمنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويدخل نيتنا في نيتهم وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم، ونستحضر أرواحهم الطاهرة الزكية في هذه الجلسة المباركة على منا وسلفنا الصالحون وعلى منا وشيوخنا وعلى منا وقطب الزمان إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، والذي خلق الجنة لعباده الأتقياء وخلق النار للعصاة هلكا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل وعلا، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله النبي المرتضى. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد إمام الأنبياء وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم الجزاء. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa dapat berkumpul pada malam hari ini di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah Ta'ala ridha kepada kita sehingga Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Kembali menyambung daripada pelajaran kita kitab Asrarus Shalah fi Asasil Farahi wal Falah, masih di halaman 10. Masih di dalam pembahasan syarat wajib sholat bagian yang kedua. Sebelumnya sudah kita pelajari tentang syarat wajib sholat bagian yang kedua, ialah bulugh. Bulugh itu artinya adalah baligh. Syarat wajib sholat yang pertama semalam adalah Islam. Syarat wajib sholat yang kedua adalah baligh. Baligh itu ada 3 macam. Yang pertama semalam adalah ihtilam. Ihtilam ini bagi anak laki-laki. Ihtilam itu ialah al-jima' fil manam, jima' di dalam mimpi. Bahasa kita mimpi basah, mimpi kawin. Nah, jadi anak laki-laki itu lamunnya inya ihtilam, bangun guring basah tapi bau apa gitu tuh. Nah, bau hancing tuh kambing, bau naga.
Nah berarti inya ihtilam baligh inya. Wajib inya sembahyang, wajib inya puasa. Nah kemudian yang kedua adalah haid bagi anak perempuan. Nah kemudian yang ketiga, lamunnya kada ihtilam bagi anak laki-laki, kada haid bagi anak perempuan. Nah maka balighnya sampai umur 15 tahun bila tiada haid bagi bini-bini, bila tiada ihtilam bagi anak laki-laki. Jadi lamunnya ihtilam kada ada bagi laki-laki. Contohnya siapa yo semalam nang kada ihtilam? Rasulullah sidin kada pernah ihtilam. Seperti Abah Guru sekumpul di dalam manakib sidin, beliau kada ihtilam. Atau kada haid bagi anak perempuan. Siapa nang kada haid? Contohnya semalam ialah Sayyidah Fatimah. Cuman beliau, bujur beliau kada haid, cuman beranak. Berarti lamunnya kada ihtilam atau kada haid, berarti balighnya ini dengan umur dikala umur 15 tahun. Nah berarti inilah lamunnya ada umpamanya babinian haid umur 9 tahun. Nah berarti si babinian itu balighnya dengan apa? Dengan umurkah? Dengan haidkah? Dengan haid. Karena inya haidnya di umur 9 tahun. Nah lamunnya pang babinian ini mulai haidnya itu di umur 16 tahun. Umur 16 tahun haid. Nah berarti inya itu balighnya itu dengan apa nah? Dengan umur kah? Dengan haid kah? Dengan umur. Soalnya 15 tahun sudah. Jangan nilah bepatokan. Lamunnya kada haid jar berarti belum balik. Iya nang datang anu ibu-ibu datang betakun lawan guru, bepadah lawan guru. Guru anak ulun gurui babinian. Inya guruai belum wajib lagi sembahyang. Inya belum wajib lagi puasa Ramadan. Inya belum haid lagi guruai. Oh iya kajar guru. Berapa gerang umur anak pian? 30 guruainya. 30. Berarti sini kada tahu bahwasanya ada balik dengan umur, yaitu di umur 15 tahun. Nah, kemudian sambungannya, dan anak yang umur 10 tahun disebut murahik ngarannya. Murahik. Kan sebelumnya sudah kita pelajari, anak umur 7 tahun itu disebut mumayyiz. Disebut mumayyiz. Nah, lamunnya inya mumayyiz sudah umur 7 tahun, maka kuitannya atau walinya atau siapa yang menggaduhinya wajib menyuruh inya sembahyang dikala umur 7 tahun. Nah dan anak yang umur 10 tahun disebut murahik, maka wajib memukul pula mereka dengan ta'dib bukan ta'dzib karena meninggalkannya. Nah murahik itu apa semalam? Kan susunan ngaran mulai dari kananakan nih sampai balik semalam. Nah, kita tulis ulang kembali. Nang pertama sobi ngarannya. Nah, sobi ini ialah anak kecil mulai umur 0 sampai umur 2 tahun. Ini disebut ngarannya sobi ngarannya. Sobi itu bayi. Gawiannya si bayi ini menyusu. Cuman ada perbedaan menyusunya anak bini-bini lawan anak laki-laki. Lamunnya anak bini-bini itu inggan umur 2 tahun aja diampihi sudah inya menyusu. Iya nang ditapalin apa mamanya rajin pakai kupi, pakai apa balsam. Ada nang pakai penawar sampai, pahit luar biasa. Iya kah? Nah inggan 2 tahun aja diampihi dah menyusu. Lamunnya anak laki-laki kada apa-apa disusui lipat pada umur 2 tahun. Umur 40, 50, 60 ya. Nah, kemudian yang kedua ada ngarannya tiflun. Nah,
Tiflun ini ialah anak mulai umur 3 tahun sampai umur 6 tahun. Nah, makanya ada TK Rajin Raudatul Atfal ya, taman anak-anak. Nah, kemudian yang ketiga ngarannya Mumayyiz ngarannya. Nah, Mumayyiz. Mumayyiz ini dari umur 7 tahun sampai umur 9 tahun. Ini disebut mumayyiz. Nah, umur mumayyiz ini wajib kuitannya menyuruh anak itu sembahyang. Jadi berapa tahun? Mulai umur 7 sampai 9 menjalani 10. Kemudian yang keempat, nah, anak itu murahik disebut. Nah, murahik. Murahik ini ialah anak dari umur 10 tahun sampai umur 14 tahun. Nah, ini disebut murahik ngarannya. Nah, lamunnya anak itu sudah umur 10 tahun, kuitannya wajib menyuruh inya sembahyang. Lamunnya inya kadahakon sembahyang, pukul. Cuman memukulnya mendidik, bukan ma'adzab. Nah, kemudian yang kelima ngarannya baligh. Baligh ini mulai umur 15 tahun dan seterusnya. Nah, ini ngarannya baligh ngarannya. Nah, anak umur 10 tahun disebut murahik. Wajib inya dipukul dengan takdib lamunnya inya meninggalkan sembahyang. Apa gerangan dimaksud dengan memukul takdib, memukul mendidik itu? Memukul mendidik itu ialah memukulnya di sini nah, di telapak tangan. Pukul inya di telapak tangan atau di pipi burit atau di telapak batis. Di telapak batis dipukul. Jangan dipukul di muha anak. Jangan dicekek di gulu. Jangan ditampar di dada. Apalagi sampai milai nang kiri nah. Makanya. Ya, kada boleh. Kada boleh memukul di muha. Ada di dalam kitab Sulamut Taufik. Di dalam kitab Sulamut Taufik disebutkan, nah, darbul wajhi haramun walau bahimatan. Nah, darbul wajhi memukul wajah haramun, hukumnya haram walau bahimatan, sekalipun bahimat. Bahimat di sini lain bahimat bahasa Banjar lah. Bahimat maksudnya bahimat ini artinya binatang. Nah, binatang. Lamunnya bahasa kita bahimat doang. Nah, haram memukul wajah sekalipun yang dipukul itu binatang. Nah, babinian lah lakian sama, jangan memukul kucing di muha. Kalau umpamanya rahatan memanggang iwak, tinggalkan satu umat, sekali datang itu hilang iwak, hilang sangkalnya hati, cari kucingnya dapat gerigitan tapau di muha, kucing kena tampar langsung kucing betahlil, la ilaha illallah, kucing ya kena tampar. Kucing aja nih lah kada boleh ditampar di muha, apalagi yang ditampar itu manusia. Ya, apalagi yang ditampar itu manusia. Jangan belajar di sinetron. Di sinetron itu rajin nila kadang dilajarinya babinian itu menampar laki. Ya, datang biniannya sekali datang tapau ditamparnya lakinya. Ya, ditamparnya lakinya. Jangan. Ada di sinetron itu dilajarinya laki mencium tangan bini. Tepaling tuh kayak bareng gitu toh. Seharusnya bini nang mencium ke tangan laki. Ini kada laki nang mencium ke tangan bini. Itu tepaling. Jadi kada seberataan tontonan itu ditaguk. Kada seberataan. Jadi harus disaring-saring apa yang kita lihat, apa yang kita dengar itu harus disaring-saring dulu. Jangan langsung ditaguk seberataan. Jangan ditaguk langsung seberataan, sama juga kayak nonton ceramah umpamanya di YouTube tuh nah. Itu disaring-saring juga, khawatirnya kalau tonton ceramah bubuhan Syiah.
pas sampai pindah umpat Syiah jadinya. Kan jadi harus disaring-saring kayak apa menyaringnya lawan ilmu. Mudahan ketujuh hidup ini pada dengar, ketujuh pada mengaji menuntut ilmu supaya ada bisi saringan. Soalnya ilmu itu adalah saringan supaya kita itu kawa menyaring-nyaring mana nang bagus, mana nang kada, mana nang bujur, mana nang sasak. Ya kan ilmu. Jadi anak itu lemunnya di umur 7 tahun wajib kuitannya menyuruh sembahyang. Dikala umur sudah sampai 10 tahun wajib kuitannya itu menyuruh sembahyang. Mun inya kada hakon wajib dipukul. Cuman memukulnya tadi, menyarikinya tadi dengan mendidik. Mendidik, jangan memukul ma'azab. Termasuk ilah mendidik itu memukulnya itu nih memulus di telinga iya juga. Cuman ingatakanlah jangan berhimmat memulus telinga anak kena terpacul. Iya kan? Terpacul telinga anak jangan juga berhimmat. Pulang nih lah. Lamunnya kita nih sebagai kuitan. Anak ini kan kadang kena inya kelakuan macam-macam kena. Itu usahakan lamunnya menyariki anak itu jangan di hadapan kakawanannya. Kena hilang harga dirinya. Bawa anak dulu tengah ke rumah, kancingi lawang, tapuk, diboret ya kan. Jangan disarikinya itu di hadapan kakawanannya. Kena hilang harga dirinya. Jadi kita sebagai kuitan ini perlu juga menjaga harga diri anak. Menjaga harga diri anak. Sama juga kayak bakalahi umpamanya bakalahi 2 laki bini. Kan berumah tangga itu bisa aja terjadi bakalahi 2 laki bini. Nah, usahakan lamunnya bakalahi 2 laki bini jangan di hadapan anak. Jangan di hadapan anak. Lamunnya hendak bakalahi 2 laki bini, bakalahi lawan bini bawa bini ke kamar. Berangai situ. Artinya jangan. Ini lain pahaman gini nih. Bawa bini ke kamar artinya jangan di hadapan anak itu nah. Kenapa gerang khawatirnya? Soalnya inilah berapa banyak daripada kuitannya umpamanya nah rumah tangganya nyanyau bakalahian anak melihat anak itu timbul jadinya berusak jadinya macam-macam kelakuannya jadinya kada waras apa kuitanku juga jadinya nyanyau nan orang bahari inilah lo punya bakalahi orang bahari itu pian lo punya bakalahi pakai kertas nah betulis di kertas bakalahi. Kan ngar orang bakalahing itu kan kada bataguran. Ya kalau kada bataguran, lo punya bataguran kan bakalahing ngarnya. Jadi orang bahari itu jar bakalahi itu pakai kertas jana, pakai kertas betulis. Bakalahi berdua laki bini. Kada bataguran 2 laki bini. Jadi si bini ini sekalipun inya kada bataguran lawan laki rahatan bakalahian, cuman inya tetap aja menjalankan kewajibannya sebagai seorang istri melayani lawan laki. Jadi nang bini tetap memasakkan kesan laki memasak. Tuntung sudah memasak, siap sudah makanan, lalu menulis ke kertas. Menulis Kak, lah kasih makan. Makanan sudah siap. Munjuk kertas ke laki muha ke lain. Sarik ya kan. Muha ke lain. Kada bandir. Nah, munjuk. Muha ke lain. Dibaca nang laki. Kak, lah kasih makan. Makanan sudah siap. Oke. Nulis di surat. Oke. Kada bandir. Makan nang laki. Tuntung makan, kekanyangan sudah. Lalu nang laki menulis pulang di kertas. Ding. Garakakan aku jam 3:30. Aku hendak baasar di langgar. Julung kertas ke bini muha ke lain. Kalahi. Aku muha ke lain. Janang bini pulang membalasi. Oke. Ya. Guring menang laki. Sekalinya nang laki pas bangun jam 6 parak maghrib sangkalnya nang laki sarik benar lawan bini. Cuman berjanji sudah lemunnya bakalahi kada boleh memai-mamai.
Lawan bakalahi kada jangan bakalahi nang kayak orang kampung. Orang kampung sebalik pian bakalahi dua laki bini, ayam itik kada diberi makani. Apa salah kami di itik? Ya kan? Rahatan bakalahi dua laki bini, masuk kucing, terabang kucing di longkang. Apa salahku jeneng kucing? Jamnya masuk salah ya kan? Jam buang bakalahi masuk. Sangka anak laki. Hendak menyeriki bini sudah sekali bangun sekali gugur kertas dibaca nang laki kak bangun sudah jam 3 ya sudah jam 3 ya soalnya lemunya bapandir menggarak nang bini berarti bapandir ngarannya jadi ditulisnya di kertas kak jadlah kasih bangun sudah jam 3 ya sudah jam 3 berarti salah siapa salah guring salah guring. Jadi dipukul ya. Kenapa yuk jadi didikannya nang kayak itu yuk disuruh dipukul? Ada kaidah. Nah. Darbul walid lil walad kal mator lin nabat. Nah, darbul walid memukulnya kuitan orang tua. Nah, memukulnya orang tua lil walad bagi si anak, kal mator lin nabat seperti hujan bagi tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan itu naiknya jadi subur gara-gara dituruni hujan. Nah, tumbuh-tumbuhan jadi subur gara-gara dituruni hujan, lalu subur inya. Nah, ditujua anak itu kenapa inya jadi cerdas? Kenapa anak itu jadi pintar? Itu biasanya kebanyakannya gara-gara kuitannya disiplin di dalam mendidik anak. Gara-gara kuitannya disiplin di dalam mendidik anak. Pen itihya pian nilah nang hafiz Quran nang di RCTI atau hafiz Quran di Trans 7 rajin bulan puasa. Anak-anak nang halus-halus hafal Quran itu rata-rata didikan kuitan yang itu nang luar biasa, disiplin. Disiplin kuitannya di dalam mendidik anak. Makanya nilah kayak orang bahari nih. Orang bahari itu sekolah pigi aja nya. Pigi aja bahari cuman nilah banyak orang-orang nang sekolah pigi bahari nang jadi-jadi sekolah pigi aja cuman banyak nang jadi-jadi. Kenapa gerang? Sebab didikan orang nang bahari itu mereka itu didikan sekolah itu keras tegas ya. Kalau guru-gurunya bahari paling kada bepekat ya kalau bahari. Nah, paling kada bepekat becatuk tupang ada mengaruan terabang tupang penghapus guru bahari. Nyawa ini kita ngalih nang baca catok nito bisa dikempesinya ben guru. Iya. Ngalih lemunya bahari itu nilai zamannya bang zaman kolonial. Zaman kolonial itu kan zaman Belanda kan zaman ditindas kalau lah. Jadi pelajaran bahari pun guru-gurunya keras. Wah ini kadang menghafal dicatok guru tuh bang. Cuman nilai kerasnya si guru itu dasar menjadikan lawan si murid. Didikannya tuh nang kayak didikan tentara. Lamunya ragu-ragu lebih baik kembali ya. Didikan nang kayak tentara. Ya kita zaman ini zamannya lain kolonial lagi, zamannya milenial. Nah zaman milenial kayak milenial ini. Zaman milenial itu yang guring di kelas ya tak milenial ngarannya. Cobaan bahari zaman kolonial guring di kelas terabang tuh bang penghapus. Ya kalau bahari dah. Nyawi ini kita kau lagi nang karas-karas nang gitu. Bisa ampihinya sekolah ada nang membawa kuitan. Padahal ini SPP kan belum bayar lagi. Lain ya ini. Nah di umur 7 tahun tadi diperintahkan sembahyang. Ini ngarannya babut taklim ngarannya. Bab mengajar mendidik lawan anak. Nah adapun di umur 10 tahun disuruh sembahyang lamunnya kada hakon dipukul. Ini ngarannya babut tarbiyah ngarannya.
tarbiyah. Makanya di dalam Al-Qur'an itu qu anfusakum wa ahlikum naro. Nah, kita tulis. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Peliharalah olehmu akan diri kamu, wa ahlikum dan keluarga kamu, anak bini kamu, daripada apa? Naron, daripada api neraka. Kayak apa caranya menjaga diri? Kayak apa caranya menjaga diri dan keluarga daripada api neraka? Tafsir daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib ialah allimuhum wa addibuhum. Wa addibuhum. Didik, pelajari mereka dan berikan adab mereka. Kayak apa cara melajari ilmu kepada mereka? Berikan mereka itu ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Nah, ini wajib kita belajar sebaratan ilmu yang bermanfaat ini. Apa itu ilmu yang bermanfaat? Satu ialah mempelajari ilmu iman. Nah, ilmu iman. Yang kedua, mempelajari ilmu Islam. Yang ketiga, mempelajari ilmu ihsan. Nah, kayak apa caranya mempelajari ilmu iman? Ialah mempelajari ilmu tauhid. Nah, kayak apa caranya belajar ilmu ihsan? Ialah mempelajari ilmu fikih. Ilmu fikih. Nah, adapun mempelajari ilmu ihsan, ngarannya ialah mempelajari ilmu tasawuf ngarannya. Nah, ini kita wajib berataan belajar. Berataan wajib belajar. Oleh karena itu berkata ulama, wa hikmatu dzalika at-tamrinu 'alal ibadati liyata'awwadaha fala yatrukaha. Artinya hikmah memerintahkan anak beribadah bahkan sampai dipukul bila meninggalkannya adalah melatih ia atas ibadah supaya menjadi adat, maka ia tiada akan meninggalkannya. Kenapa jadi anak itu mulai umur 7 tahun disuruh sembahyang? Kenapa jadi anak itu lemunnya di umur 10 tahun mun inya kedakon sembahyang wajib dipukul? Ini mendidik lawan anak supaya inya terbiasa beribadat. Supaya terbiasa beribadat. Inya inilah nangar ibadah. Ibadah itu baratkah ringan kah? Karena ibadat itu ibadah itu baratkah ringan kah? Ringan. Ibadah tuh barat. Kayak kita ini beribadah. Ini kan malam ini beribadah nih. Kita maulidan, kita zikiran, kita belajaran. Ini sebenarnya barat. Lamunya limpat pada 2 jam. Gelisah itih jam itih muha guru dalam hati pabila ampihan. Ya kan? Nah, ya di barat. Ya kan? Cuman nilai ibadah ini barat akan menjadi ringan apa lamunnya sudah dibiasakan, diulah menjadi adat. Lamunnya sudah diulah jadi adat, insya Allah menjadi ringan nih, menjadi ringan. Inya nilai ibadah itu pahalanya paling ganal apabila paling barat bagi nafsu. Semakin barat bagi nafsu itu makin ganal nilai pahalanya. Makanya ada kaidah maka athqala nafsan. Nah, maka athqala nafsan kana aktsara thawaban. Ibadah belajaran apapun ibadahnya yang paling berat bagi nafsu. Nah, berat bagi nafsu karena aktsaru tsawaban adalah itu ibadah paling banyak nilai pahalanya.
paling ganal pahalanya. Apalagi umpamanya hendak hadir ke majelis ini, nah harinya hujan pulang, gerugum pulang, paling nyaman sudah diselimput, cuman hakon aja tulak, iya kah? Dipaksa akan nafsunya hadir, nah itu paling ganal pahalanya. Ganal, pokoknya makin barat bagi nafsu, maka makin ganal nilai pahalanya. Inya nilai ngaran ibadah itu barat, akan menjadi ringan lemunya inya sudah menjadi adat. Sama juga nilai kayak kananakan nah babinian. Mulai lagi halus sudah kita latih inya bakal rudung. Maka kena di ketika inya balik, inya kada hakon melapas kerudung. Sudah mahir, sudah mulai lagi kananak halus sudah dikerudungi. Dintu juga kananakan mulai lagi halus sudah inya dididik untuk sembahyang. Di ketika inya balik, inya kada pancangan meninggalkan sembahyang karena sudah jadi adat inya, kebiasaan inya. Inya nafsu ini lamunnya dibawa ibadah kan barat. Makanya di dalam Al-Qur'an laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Nah, laha keberuntungan bagi nafsu ma ibadah. Nah, laha keberuntungan bagi si nafsu ma ibadah belajaran mengaji Al-Quran apapun itu ibadah kasabat inya menggawi. Kasabat hurufnya kasabat ini diambil daripada kata-kata kasabat. Nah, kasabat tiga huruf. Begitu pulang sambungannya wa alaiha dan kecelakaan bagi nafsu maksiat. Nah, iktasabat nang inya mengerja. Kalimatnya iktasabat. Ada ibadah kalimatnya kasabat saja. Lamunnya maksiat iktasabat. Banyak mana hurufnya. Kasabat ini asalnya kasaba 3 huruf. Adapun iktasabat asalnya iktasaba. Nah, iktasaba. Nah, berapa puting hurufnya? 1, 2, 3, 4, 5 huruf. Lamunnya menggawi ibadah 3 huruf aja, inya kasabat. Lamunnya menggawi maksiat langsung jadi 5 huruf. Artinya apa nah? Ulun betakun kita membawa mobil. Mana yo lajunya antara gigi 3 lawan gigi 5? Menyupir jadi mobil nah, mana lajunya? Gigi 5. Artinya napa? Di tujuan nafsu. Nafsu itu lamunnya dibawa beribadah inya kasabat, inya koler. Menggawi cuman kada hancap gitu nah. Beda di ketika maksiat atau gawian-gawian yang kada mangaruan, iya kan inya iktasabat laju itu pang nafsu. Ya kan? Jadi mudahan jadi adat, mudahan jadi kebiasaan ibadah ini. Inya ibadah ini awalul maqam masyaqqah. Awal maqam pamulaan itu masyaqqatun berat. Awal-awalnya dasar berat, tetapi wa akhirul maqam ladzatun. Di akhir maqam inya pasti akan merasakan kelezatan. Pastinya akan merasakan kelezatan. Nah, jadi sudah jadi di kebiasaan ini. Nah, Allah karim. Nah, kemudian sambungannya syarat wajib yang ketiga ialah berakal. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancang berumrah, bahagia, dikabulkan segala hajat dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang berberkah, yang rancang menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah. Dan mudah-mudahan Allah jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat solehin dan solehat. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha
ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.